Invite. In-invite. Russell. Di nga ako inaantok do pag naglalaro. Tama ka na naman. Gurang. Gurang. Gurang moves. Okay, legit. Hit ba ito? Okay, legit. Na. 1, 2, 3, go! Wait lang. Oh, masyado malapit. Uy, gagi! Umakyat! Basic! Still here. You're more resilient than I anticipated. But don't harbor any illusions. That was merely a warm-up. I wanted you to waste some time before realizing your ineptitude. The real Tangina. game starts now. Good luck. You'll need it. Ay! Ay! Good! Good! Let's go! Good pa rin! Good pa rin! Oh, ito na. Liga. Talon. Dito na agad to! Talon. Hey! Putang ina mo! Gago ka sumabit! Uy! Do! Nandito ako, Do! Akit ka! Di ako makakit. Shit! Kaya mo ba? Wala, ayaw. Walang space? Sige lang. Ganyan mo lang. Makakit ako dyan. Gago, ang lapit oh. Akitin ko. Hala, Makakit ka lang, Do. ayaw ko eh. Uy! Okay nang ina, nag-glitch tayo. Ba't ayaw? Talon! Tanda! May arthritis na. Wait lang. Okay. Tatalon natin yan ah. Alin? Ito. Wait lang. Ganyan ah. Ganyan, tatalon natin yan, boy. Sabay tayo dapat. Wait lang. Hintay muna tayo. Ito na. 3, 2, 1, go! Ano to? Dito na to. Putang ina mo doon na Let's safe. go! Okay, kalma na tayo. Ito na yan eh. Nachochoke, putik na yan. Oh, dali. 3, 3, 2, 2, 1, 1, go! Up. Up. 3, 2, 1, go! Nahulog! Okay, nice one. Kapit matatag lang. Okay, 3, 2, 1, go! Good! Uy! Okay, legit na to. Dali na to. Okay, 3, 2, 1, go! 3, 2, 1, go! Uy! 3, 2, 1, go! 3, 2, 1, go! 3, 2, 1, go! 3, 2, 1, go! 3, 2, 1, 3, 2, 1. Hop! Kalma. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Uy! 3, 2, 1. Kalmahin. Gogi! Umabot ba tayo dito? Oh, gagi. Layo na natin ano ba yun, naran. Okay, legit. Dito na. 3, 2, 1, go! Nice. 3, 2, 1, go. 3, 2, 1, go. 3, 2, 1, go. Goods. Okay, eto na. Ito na po ang base. Kalmahan lang natin. Langot lang yun. Kalmahan na po natin. Ay, oo, dito. Nakakamatay. Ano boy? May hell pala. City, Uy! tapos heaven. May ano? Hell. Ito yung hell. Tapos magiging city, skyscrapers, gano'n. Uy! Tapos heaven. Heaven. Oh, yung heaven, tapos na yun. Tangin na, tignan mo, hell pa lang. Uy, upo nang inang layo na. Layo pa rin.
Ganun pala mag-change mag-map. Ah, well, hindi ka makakapag-change ng map para magsacycle ka sa maps. Kailangan matapos talaga. Buti tangin na save ko lahat. Why? Uy! Sige lang, pagkatapos natin dito, masasave na ako. Okay. Buti na si save. Kabado 20. Ito na. Hey! Ito yung may maze. Ay, gago, bawal mag-save dito. Yun, na-save. Ra. Saan ba to? Dito. Yan, sa taas. Sulit. Uy, kabisado nito. Bisado yan. Kabisards. Ay, dito na tayo ba? Ano to? Uy, checkpoint! Meron? Nice! Nice, may checkpoint na tayo. Nice! Hindi yata tayo na-checkpoint yung nakaraan eh. Ewan ko, di ko Okay. naman nakikita eh. Okay. 3, 3, 2, 2, 1, go! go! Good. Nice one. Kapit basic lang to ba? 3, 2, 1, go! 3, 2, 1, go! Okay. Okay, ito na yung ano, kabila ka. 3, 2, ano? 3, 2, 1, go! Go! Woo! Gagi! Wala! Umakyat! Nagago ka daw! Gagi, umakyat! Uy, wag ka umakyat! Okay na to. Okay. Tara na. Kumit na. Sige. Kumit na agad. Nice. Good. Okay, ito na yung na-pack up tayo do ah. Dito ba yan? Oo. Ay, hindi, oo. dito. Gagi, Okay, dito yun. Save zone ah. 3, 2, 1, go. Hop. Pagkalagpas na ito, wait lang ah. Sundan lang kita, boy. Ah! Do! Okay, kapit lang do! Nice! Sige lang do! Kapit lang! Nice! Let's go! Ah! Let's go! 3, 2, 1, Go! Kumapit ka lang, par! Ay, umabot tayo dito, boy. Umabot tayo dito. Oo, tama nga. Doon pala tayo nalaglag, boy, oh! Saan? Doon, oh! Ay, oo. Natulak tayo dyan, boy. Oo! Wait lang, dito ako magsisave. Ganyan, dito na ako save. Save settings. Nice. Okay, 3, 2, 1, go. Okay. May save zone naman, ay may ano naman yan eh, may ano, save spot. Okay, 3, 2, 1, go! Good. Okay, save spot tayo ah. 3, 2, 1, go! Uy! Wait lang, habulin natin to ah. Okay, Lang. sundan lang kita, boy. Tapos talon agad. Wait lang, talon tayo sa gitna. Talon! Wait! Putang ina! Sino? Wait lang. Hello! Ay, dito pa rin. Wow, tangin nun nga, may checkpoint na tayo eh. 3, 2, 1, go. Checkpoint na to, boy. Huwag ka mag-alala. Gagi, di ko naman nahawakan yun ah. Kaya nga eh, tangin ng yan. Parang ang hirap timingan nung laser. Ang hirap ng timingan nun, boy. Kaya yun. Doon na naman tayo na ano. Kaya nga eh, doon lagi. Gago! Tangin na napupush ako. Layo! Walang tanda. Lang. Walang. Oh, dito ka. Kumit agad to ah. Pag mataas. Nice. Oh, ay! Boy! Wait lang! Wait lang. Taba. One to na lang. Kumit agad ba? Kumit agad! Okay. Liga na! Nice.
Sinuwerte na Okay. tayo dito. Okay, save zone, save zone. 3, 2, 1. go. Okay. Talo na ko to! Let's go! Nice one! Tingnan mo, malakas na ang loob ko, boy. Meron na tayo save zone. Kaya nga eh. Checkpoint tayo pare. Buti na Balik lang. agad tayo, tangin no. Hey. Uy, sabay. Uy. Ay! 3, 3, 2, 2, 1. 1, go. Takbo to, takbo. Hop! 3, 2, 1, go. Okay, kailangan na natin. Dito na naman. 3, 2, 2, 1. 1, go. Hop! Hop, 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 hop. Tangina pa, ano Ano to? ba kasi to? Tama Nasa naman bayad ginawa mo. natin eh. Tatalon tayo dyan. Wait lang. Ito na. Ready? Okay. Sabayan. Talon! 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 Oh! Nice! Okay, chill. 3, 2, 1, go! Nice. Okay, 3, 2, 1, go. Okay, malapit na tayo do. 3, 2, 1, go. go. Nice! Sabay na tayo do! Sabay na tayo do! Walang Malapit checkpoint na to. tayo sa Save mo. Save tayo. Okay. 3, 2, 1, go! Malapit na tayo sa city. Ano to? Bending. Kala ko perks. Hindi ko magalaw. Wait lang par. Ito hindi ito gumagalo ata. Wait lang. Kalmahan lang. Oh. Okay, gagon layo ah. Okay, back off tayo. Gagi, paano yan? Sabay tayo kailangan dito to. Ready? Abot ba yan? 3, abot to boy. Diretso lang tayo. 3, 3, 2, 1, go! Good. Nice, Ganun nice, ulit nice. ah. Habulin natin tapos ano ah. Jump tayo sa gitna. Okay. Mahaba. Go. Ha? Hop! Talo na! Gagi! Tangina mo! Okay. Okay. Leave. Reset. Wait lang. Paano ba mag-leave? Paano mag-leave? Ayoko mag-save and quit eh. Gusto mo checkpoint na lang tayo? Sige. Tangina! Ang hirap ng ganun! Ang hirap timingan boy! Hindi ko alam na May- mag-go ka na eh. Ay oo, dapat meron pa rin tayong comms. Pag ganun talaga. Tama. Pero malapit na tayo dun sa city boy, tingnan mo. Kaya nga eh. City na tayo dyan. Wala nang takot oh. Wala nang takot. Wait lang. Wait lang. Ay! Akyat! Tanda! Akyat, tanda! Ay! Ang tagal ko mahulog dun ha. Kumit! Putang ina. Nahuhulog lang ako eh. Putang ina. Uy! Tanga. Uy, gago ka. Nice! Okay. Nice! Takbo na to. Bini-basic parere. Bakit? Pinasabotay ako. 3, 2, 1. Takbo. Uy! 3, 2. Paano gumana yun?
Paano ko nakakitan, par? Uy, gagi! Oh, tangin na gago ka. Ito na naman. Alam mo na kasi, boy. Mag-coms ka kasi. Okay, okay. Kung sa'yo, kung sa'yo. Talon, talon! Hop! Hop ya! Okay, okay. Ready? 3, 2, 1, jump! Good, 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 good! Okay, mahaba. Mahaba maikli, oh. Mahaba. Pagkatapos ng mahaba, no? Pagkatapos ng mahaba, Takbo yan. Oo, Takbo na dyan. takbo tapos jump sa gitna. Okay, okay. Ayun, yun. Okay, ready? Ito na, After pagkatapos nyan, ng after nyan. mahaba. Okay. Go, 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 go! Talon! Talon ulit! Uy! Gagi! Nice! Ah! Go, go! Save mo, save mo. Save to, save to, save to. Okay, dito na ata do. Railway na ata. Yun yung subway. Punta na tayo city, par. Okay, okay, okay. Makaka-escape na. Pangina, imagine mo, totoo tulog. 3, 2, 1. Uy, gago! No! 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 Baba ka doon! No! Ikaw! Ay! Putangin na mo doon! Boy! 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 Wag, par, wag. Please. Okay, okay. Dito tayo, gago, bababalan tayo doon. Okay. 3, 2, 1. 1, go. Putangin, nahirapan pa doon, pababa nila. Okay, 3, 2, 1. Okay, okay, pare, okay, pare. Hey! Tumataas Sabi, na! Stop Uy! right there. Uy, may demonyo. You're trying to take the subway to escape. Good. Seems we have a little problem here. No humans ever made it this far before you. Such naivete. You gave them a car, and you're surprised they've made significant progress. Make sure not a single subway is operational. We must not hand them freedom on a silver platter. At your command, Chief. I'll make sure all the subways Uy, remain gago, out of medyo mahirap service. do ah. Right away. Napakanipis lang. Good. Uy, gago! Uy! Lang, ako muna. Uy, gago ka! Ay! No, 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 Gago no, ka. no. No. Bag! Pwede. Lo, Hello, human! saan to? Gagi ang layo man. Paano ba pag ano? Uy! Nice one! Baka nakasave yan. Eh. Baka nasave yan. Tanginang yun. Paano tayo nahulog? Parang ang ano, kailangan talaga sabay tayo doon. Parang ang layo. Dito, sabay dapat dyan. Sa gitna, sa gitna. Oh. Okay, 3, 2, Wait lang, wait lang. Wait lang. 3, 2, 2, 1, go. Go! Good, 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 good. 3, 3, 2, 1, 1, go. go! Good. 3, 2, 1. Dito to. Nice. Nice one! Putang ina, parang mahirap yun. Oh. Ay, gaga, may helicopter na naman to. Eh! Wait lang. Uy, gago! Ay! Ay, gago, pumasok. Tara na. Ay, gago ka to! Uy! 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 Wag. Putang ina. Nahirapan lagi ang puto. Ano ba yan? Napakasimple yan eh. Doon pa maano eh. Doon pumamatay ang puto. Okay, 3, 2, 1, go. Gago, may wings. What the fuck? What is this? What is that shit? Ano yan? Ano wings? Collect an item to unlock. Collectible?
Ang yan, may collectible pa pala dito. Oh, yung Saan tayo man? dito par, dito sa Gagi dun oh. Tama. Tara. 3, 2, 1. Hindi ko na helicopter man. Gago. Ang hirap nito. Lapit ka sa Ando, masabay mo ako. Got you! I got you, man! I got you, man! I got you, man! Hop, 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 Halika do, hop. halika do, halika do. Pa-exit na tayo, pari. Nakakabang putik. Ay, na helicopter pare, oh. Escape the hell! Hey. Escape the hell! Jump and hold. Jump and turn! Almost out. Hey. Celebrate too soon. I can show you the People world. fall, especially when they're this close to their goal. Shining, splendid. Princess! It's just the appetizer. The main course is coming. Saan yung ano? Fear might be too spicy. Gago po eh. Yung man-made na, oh. Man-made na par, man-made na par. Uy. Gago, layo pa. doon. Layo pa. Gago, eh. Malayo pa. Pero malayo na. Hey! Hey. Barcode. Ay, ang hirap agad. Save. Oh, save. Dito agad do. Halika. Counter to, sa counter sang. Tatalo na tayo ah. Saan tayo dyan? 3, 2, 1. Whoop! Nice. Okay, medyo mas mabilis to. Commit agad ah. Gago ka. Commit! Hey, 1, 2, 1, 2. 1, saan ba? Yun, doon. 2. 2! Good shit. Labi, layo. 1, 1. 2. Tino. Tino. Uy, layo. Tino! Hello, nandito ako. Okay. Gagi. Bawal speedrun. Hindi daw, halika na. Papalo mo lang ako. Counter Gago. na tayo. Tangina. Nahulog ang puta. Halaglag agad ako. Counter mo ah. Tara na. Counter mo lang. Tangina, dali ako. Ano to? Ito challenge. Easy. Basic. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Good. Nice. Nasa loob na kami ng subway. Hello. Hello. What's up? Ito na naman ang mga bubuksan natin. Uy, gago dun pa. Wala Ah. pa na yan. Saan? Ayun, Ay, yung oh, ano. nakita mo. Ay, kailangan mag-swing yung isa. Okay, ikaw na. Okay. Kasi ikaw na. Oh, good. 1. Kabila. Hey! Magaling ka. Uy, Magaling. wait lang, Nawawala ba to? Nawawala ata eh. Parang di ko to trust ah. Ako rin eh. Jump agad tayo ah. Wait lang. Tayo. Okay, jump agad ah. Tara na. 3, 2, jump agad. Okay. Kumita agad sa kabila ah. Oh. 3, 2, 1. Ay. Ah, what? Ay, jump. Nawawala sa likod. Jump Uy, lang, gago. par. Nawawala sa likod. Hala! Nasusobra ako. Hindi pala nawawala sa likod. Wala pala timer. Nawawala sa likod ko. Kala ko sa puno. Uy, napaka-basic. Hey, Spider-Man! Sundutan mo to. Tangin yung mga Gagi, ang dami. Wait lang. Kumit agad pag ano ah. Oo. Pumalo ah.
Pag pumalo daw, kumitagat. Okay. Tara. Hop. Dali, easy. Napakadali. Ano ba to? Basic. Okay. Gagi, dito na tayo, boy. You can cross the road. Gagi, ang Okay, bilis may man. save zone sa gitna. May save zone sa gitna. Tingnan mo. Ayun na. Tara. What the fuck? Anong safe zone, boy? Checkpoint. Ay, nice one! Native yan pare! Gagi, wala naman checkpoint eh. Wala ba? Ay, walang save point. Save zone. Tatakbuhin na agad natin yun pag ano, nag-cross. Tara! Uy, Gago! gago! Paano tumama? Saan tayo tatama talaga doon? Tara na! Ay, gago! Paano? Hihintayin! Hihintayin mo? Oo. Ay! Stop! Tara na! Ay! Sabi tayo eh! Nice one! Huwag nila, buti nakasave yan pare. Kaya matapang eh. Matapang na yan pare. Gagi, uboy oh. Hindi na ako mag-save. Uy, bag! Ano ba? Parang ang dali pag nasa loob eh. Sa labas. Basic. Dito pa macho ko. Oh, bakit kami? Think like a Para- box. Para run. Azat. Azad, if you're a box, are you gonna think? Azat, outside. Go. Your box. What the fuck, man? What is this? Elevator to success. So, What should I say, ha? you truly think luck is on your side? Hindi ka sa box. I'm here. Ever Hindi watch? ka sa box, ha? Waiting Gago, for ito na your yung sinasabi slightest ko eh. misstep. Hey, City! My patience CBJ. is legendary. Continue dreaming, admiring the ephemeral blue sky. Ay, For soon it will Tara, vanish tara. from your sight after you fall. ra. Ay, wala. Ra. Layo. Ra. Nice. Uy, ito ulit. Counter. Wait. Oops. SSS. What Ay, the whip? gago ka. Uy, ano ba? Ang ginagawa mo? Gago ka. SSS ka pa. SSS. Op. Uy, Ay, tuloy. Madali long lang. short ulit, long short. Ano madali? Direct lang tayo dito. Wait lang. Habulin. Jump. Uy, gagi! Gagi, mali! Wag. Wag, please. Okay, wala pa. Saan tayo? Saan tayo? Ay, aakit lang tayo dito. Gagi, hindi. Okay. How is this? What can I say? What the fuck, Nick? Kailangan nata natin mga bawal dun, boy.
O... Saan? Ito ulit. Hey! Nakasave yan pare! Save yarn. Paginang yan, kada make, may save yan. Gagi, pag... Tingnan mo. Sa Long. gitna. Ayun o, pag sa gitna, delikado Gagantahan yung ano mo. eh. Saan Tingnan tayo mo. sa gitna? Ayun o. Ay! Doon tayo nagkatalo eh. Doon na tayo dito na tayo tumakbo dyan. Dyan sa long. Ay, sa low. Sa short. Oo, sa short. Yan. Sa short. After nyan. Wait lang. Tama ba? Hop, Di ba? Mali. hop. Nag-work Ay, pa rin. tama lang. Nag-work pa rin. Tama lang, Nag-work tama pa lang, rin. tama lang. Nataliktikan. Tama lang pala. Hoy! Halika. Calgary oh. Calgary. Uy, Mario. Yan ba? 3, 2, 1. Tama ba? Uwa. Ay, oo. 3, 2, 1. Ano yan? Anong talo dyan? Bibitan pa ang puta. Gagi mag-i-swing. Spider-Man. Spider-Man, tapos trampoline. Okay. Paano mag-cling? Hold ka lang space. Pero kailangan ng ata isa. Pull ups. Hey, Spider-Man! Spider-Man! Oy, baba. Wait lang. Wait lang boy. Umaano? Uy, gago, ano ka? Umaano boy? 1, 2 pa, 1, 2 ah. Kailangan natin mag-jump. Ha? Wait lang, Kala ko ba 1-2? Wait lang, delete lang yung timing. 1, Ah. 2, 1, 2. Every 3 seconds, mag-jump tayo ah. Okay. 1, 1-2 ah. Tara na. Hop. Talo na agad. Tara na agad. 1, 2, 3, go! Nice! Woo! Good shit. Uy, gago, ano yun? May wind. Ano yan? Ay, gago. Lo, Kainin tayo. gagi. Uy! Saan tayo? Dyan tayo, boy. Oh. Sa kaliwa. Dun ba? Parang dun ah. Oo, Parang yun, dun sa yun. taas. Saan ba? Gagi, galing na tayo dyan eh. Dun tayo sa taas oh. Ay, dun. Baba. Ay, sa tapo. Tara. After this. Ah. Tara. Ay, gago, wag mo na! Ah! Gagi ka. Wala pa. Wala pa damage. Eh, nakasave. Hey. Nakasave. 3, 2, 1, go. Dito. Mabagat. Nice. Okay. Uy, gagi. Uy! 3, 2, 1, go! Putang ina mo! Nice! Stairs agad tayo. Wait lang. Lapit ka. Saan? Place it. 3, 2, 1, go! Uy! Uy, I got you! I got you. Ni got you. Hello? Ang layo na natin, par. Ayos to. Ibagsak ko kaya to. Buti na lang may save. Togo mo eh. Kami nang yan. Ay! 1. Good. Uy, parang bukal ah. 1. Layo, gago. Saan boy? Dito? Gago dyan. Gagi may tractor. Ba pwede mo dyan? Dito rin ba yan? Uy, parang pwede ah. Pwede na. Hey! Tanda oh, laging nakaupo lang eh. Lang. Ha? Yan lang yun? Gagi! Pwede tayo. Tayo! Ito. Ano to? Try mo space. Yun!
puro po ang puto. Patay na nga eh. Okay. Sumit agad ah. Okay. Hop! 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 Nice. Yung challenge, hindi na yung malalaglag eh. Kung ano, kung hindi pwede mag-save. Uy! Umakyat! Look! Dito tayo. Akyat ba? Oo ah. Kita mo. Ay, easy. Putang ina mo. Look, nalaglag. Easy nga. Ay, gago, meron pala launchpad dito do. Halika. Saan? One! Yung ano? One! Saan yan? Two! Dito lang. Dito lang din. Meron dito. Ah, ito. Dito lang, tas dito. Ay! Nahulog ka! Nahulog. Ba yan? Ay, magpakit. Ay! Dito na lang tayo, par. Baba na lang tayo. Meron ba dyan? Okay. Uy, yung ano. Counter steal. Lang. Moving on. Moving on. Lang. Siya lang. Moving on. Jump na tayo, jump tayo. Uy, gago, wait lang. Ah, dito na ba? Tayo. Gago ka? Kiyakit ka lang. Wala na. Wala na. Kaboy, huwag mo pinupul tanga ito. Pinupul rin ako. Wala na. Wala na, wala na. Kulit eh. Uy! Kurang! Uy, gago. Ay lang yan. Madali ang puta. Parang Ay! ano pa ba? Mas bagal pa eh. Mas ang bagal ang... Ang baba. Mas ang bagal eh. Bala to, bala. Ang baba. Yam ka na do. Yam. Yam ka, yam. Paras nahulog. Dali dyan eh. Halika na nga, laki na nga, laki. Laki na to, lagi na. Laki na to. Sa kaliwa mo. Huwag ka sa kaliwa tatalon do. Tara, lagin. Lagin. Oh, gusto. Kaya ka nahuhulog eh. Tatlo. Oh, 3, 2, 1. One. Anong one? Tara na! Walang yung kaya eh. Sabay nahulog! Parehas baba! Putangin lang yan, ang hirap naman nun. Counter agad eh. Kaya nga eh. Putangin na tao! Bakit ka tama? Boy, siya mo lang boy! Laki to, lakin. Lagin na, lagin. Ay!
Game mo, kaya na. Gina. Ito na yan. Ito. Tara na! Tara! Ang tagal natin dito, boy! Kanina pa tayo dito! Ang gagong sakit. Utangin na tagal na natin dito, par. Tara na! Uy! Wait lang. Kalma. Tangin na natatawa pa rin ako eh. Tawa-tawa ako, par. Tara na! Tara na! Tara na, boy! Tara na! Ay, danso! Di ako makinga, par. Wait lang. Utangin Tara. na. Tangin na, ulugot na. Utangin Tara. na gago, di makinga, boy. Uy! Grabe. Ang sakit na ng tanggo. Tara na. Ilang beses nahulog eh. Utangin nang yun. Lagin na to, lagin. Lagin. Wait lang. Kako to, boy. Ang galing. Ang galing ng lakin mo, boy. Oo. Okay, tayong dalawa na lang. Okay. Ano lang ko, boy. Tama. Ay, naku. Asan na tayo, Gar? Dito pala. Tara! Tagal nito. Ay, ilang oras na tayo dito. Utangin na din ako makatawa, par. Ang sakit na ng tiyan ko. Kortokor. Tara na! Ilang oras na, boy. Tangin na yung tiyan ko, parang sakit. Utangin na lahat. Utangin na lahat. Okay, lakin. Utangin na, par. Yung ano ko, yung tiyan ko, par. Tinawak. Utangin na, dali-dali nito eh. Ay, gago! Mahulog pa! Utangin na mo! Utangin na mo ka! Meron pa rin! Utangin na! Ayoko na. Okay na kayo, tawa ka ng tawa. Nagkakat pa yung mic mo. Utang ina mo daw. Gago ka boy, sakit na ng tiyan ko, par, please. Please lang, tapusin na natin, man. Dito na tayo, dito na tayo, 3, 2, 1. Utang ina mo. Ano ba yan? Ibalik mo doon. Ibalik mo doon. Ano ba yan, pare?
Putang ina. Ang sakit na dyan ko. Wait lang par. Wait lang par. Di ako makabawas par. Ang sakit na dyan ko. Hindi na ako makagalaw. Putang inang... Okay na kinararutan. Ang sakit na dyan ko. Ang sakit na dyan ko. Boy, please lang. Sige na, please. Ah. Ah. Sakit na dyan ko. Oh, nakita pa. Ah. Ah. Ayoko na. Wait lang, par. Wait lang. Tara na. Ayoko na, par. Ayoko na. Utang ina mo. Oh, Victor, boy. 3, 2, 1. Balik agad. Ibalik natin yan. Utang ina mo. Utang ina mo. Ito na. Okay, lakin. Akin na to. Ganito na lang. Utang ina mo. Wait lang, oy. Tangin, nagmamadali ka mahulog. Utang ina mo naman. Iyak ka na naman. Paano ba yun? Halika na, tara na. Hindi na ako natatawa. Okay. Utang ina, buti may save. Tukin ang ina, kanina pa sinapak yung screen ko. Putang ina mo. Siya naman ang puta. Ano ba yan? Papalit-palit lang to eh. Nice! Tangin na, tinitesting ako. Tangin na mo. Balo to, balo. Wala, ito natsutsuk. Dito na. Tangin na mo. Ayoko na. Good. Get tuloy mo. Putang ina mo, tuloy mo kasi. Good nga. Putang ina mo. Putang ina mo. Putang ina mo to. Tangin na po ito. Hoy, ba't di ka tumalon? Magsabi ka. Tangin ng tong bobo. Ito na. Lang. Ina mo. Ang dali-dali. 30 minutes! Bakit na tinatap ko? Hindi na matama, par. Gagon, sakit ng tiyan ko do. Grabe yun.
Puta. Ang tagal. Ito na yun. Ito na yun, tapos nalalaglag ang puta. Wait lang, uy. Dito, may ilaw eh. Ay. Oh. Uy, collectibles. Kunin mo. Halika, dito ka. Sakay, kunin mo yung collectibles. Nakuha ko na. Hindi pa eh. Ito na yun. 30 minutes na nakalipas eh. Ito yung talaglag. Putang inang yun. Ang baba. Ang wait pa puta. Wait lang, kita mo lang. Ang tawa tuloy ng jump mo. Putang inang jump mo. Putang ina ko. Lapit eh. No? Save mo boy, save mo. Save na. Hindi na Save na. Oh. Yan, save yan. Putang eh. Nasaan to? Wala. Yun. Ano? Ha? Ay, gagi doon. Kaya ba yun? Ay, ito na. Palapit na yun. Di ah. Ayun na yun. 3, 2, 1. Puta! Yung bobo. Dati. Save. Tanga puta. Tumalon lang eh. Hindi ko Oh, tayo mapit. dito na naman. Ayun lang pala eh. Par! Save mo. Oo nga pala. Sabi sa'yo, save mo eh. Ate par. Dito na. 3, 2, Lang, ikot pa yan. Ito na. Nice. Nice. Dito tayo. Diyan ba tayo sa gitna? Oo. Ay, hindi. Kukonektado tayo dun, oh. Dito tayo. Ayun, konektado yan to. Dito. Layo man. Ah, dito. Hindi kaya yan. Dito yan. Nice Good. one. Tas doon, no. May trampoline ata dun. Ayun, may trampoline nga. Ay, nako. Oh, saan na yan? Saan yan? Wala naman trampoline. Huh? Baka dito tayo, boy. Nasaan sa gitna? Ayun. There you are. Fortnite. I'll take a little nap because I had so much work. I don't think you're ready for what's coming next. No, I almost forgot. If you fall, try not to scream too loud. I wouldn't want to wake up from my dream. Oh, it's a dream where humans panic in the flames of hell. Oh, Uy, gagi ka. why? Uy, gago. Hey. Parang yung ano lang. Ano yung save zone natin? Pangatlo save zone. 3, 2, 1, go! Save zone. Oop. Nice. Tanginan. Halika na. What if umakyat na lang tayo dyan? Gagi! Umakyat nga! Oo. Save ka agad dyan, par. Pag Save yan. alam mo mahirap, save yan.
Akit tayo dyan ah. Okay. Putang ina mo. Okay, boy. Yay! Yay! Balik ka. Nice. Pakahirap eh. Okay. Kaya natin iganto lang yun, no? Ganyan lang yun, no? Ay, hindi! Hindi, Ano yun? Hindi umakyat? Ba't ganun? Di ba Hindi, pwede yun? tatimingan mo yung talon, boy. Tatimingan mo yung talon. Oo. Okay. Good. Uy. Ay. Liga! Uy, gago ka! Okay, Yeah. okay. Nice! 3, 2, 1. 3, 2, 1. Umiikot, no? Gagi, umiikot ka! Kailangan natin ikot. Okay, kaya mo na yan. Tapos na. Uy, parachute. Diretso to, 3, diretso. 2, 1. Woo! Uy, gulo. Ayan ang tanong. Ang tanong. Kapar. Counter ulit, counter. Naiwan tayo ng gulong par. Okay. Konektado. Connecting flight. Ano yun, wing ba yun? Saan? Ayun o. Kunin mo ah. Nasaan? Tara na to! Okay! Nice! Okay! Okay! Nice! Ito po. POV, ikaw yung gulong. Mukhang gulong. 3. Uy! Jason yan. Steven? Di ba traffic doon? Di ba traffic mo one? Ay, trustful do, trustful. Diba, sabi sa'yo, Ba't trustful. ang taas? Ay, gago, magnet. Ha? Ay, magnetize, tapos dun tayo sa kabila. Tapos? Hindi ko na alam. Ba't tayo na magnet? Ah, may chain tayo. Oo. Ba't yung uli yung natamamagnet, no? Oo, no. Peke talaga eh. Pahalam na rin to. Ah, may pa. Meron bang ganitong obstacle sa totoong mundo? Kala ko trampoline. Uy, nahulog. Okay, No, okay. gago, straight down to boy, oh. Sumit. Wag. What? Dapat How pwede did you manulak get dito eh, this no? far? I must have dozed off. A rookie mistake. But worry not. The worst is yet to come. Your Boy, little dito pwede adventure is manulak about to eh. turn into a real Maturo ako dun sa ano. Let's have some fun. Adar to, boy. Ay, hindi. Ay, gagi naman! Gagi, di mo na save! Anong hindi? Anong hindi? Uy, wait lang. Wait lang, boy. Ha? Ay, try mo, try mo. Try mo nga. Ah, sige, ako. Ah! Ah! Ikaw. Go. Gagi, paano pag-apat? Okay. Nice. Ikaw tumalon. Don't obstacle and go, ano, and drive. Ay! Uy. dito. Okay, windy. Lang, baka may ano dito, boy, collectible. Okay. Go. Sa kabila. 3, 2, 1, go. Gagi, nice. Ayun, oh, Shortcut dito, ba yun? Dito ba yun? Uy! Ayaw.
Shortcut ba to? Ay no, may collectible na nakikita mo yun. Ay no. Saan? Ay no, sa kabilang building. Ay, yung nga. Paano yan? Ay, sa ano? Okay. After this. Ay, gagi! Ano yun? Ano? Nakasave yan. Eh... May ano pala dyan? May ledge. Di ko na... Di halata. Okay, after this. Upar! Putangin na dito to! Gagi! Wala! Ay! Ay! Tara! Gagi, nagpo-bolt! Ang tatanga puta. Nag-bolt, gagi. Wait lang. Chill. Bumalik. Okay. Tara na. Lang. Okay, good! Kuni ng delectable. Delectable? Delectable. Nakuha mo? Okay, tatlo na. At, sari-sari tayong kukuha. Oo ah. Ito ba? Kala ko isa lang. Wait, tangin na ito lang tinakita mo. Binolt lahat eh. Ay na, baka... Siya mo lang, boy. Binolt ang butik. Eh. Boy. Boy, gamitin mo yung hagdan, boy. Ay na, uy. Tangin na ito. Halika. Tara. Halika parere. Uy. Wag. Saan tayo next? Ay, Uy, may di umabot. nagbubutan do. Lo, gago. Oh, Wala dito, paano? gagon! Halika! Wait lang. Oh, Uy! tapos naman to. Balik tayo. Save mo. Nakasave. Ulitin natin. Tara! Ay! Nice! Saan? Sa kabila. Ay, baka may collectible. Wala? Ano yun? Ano yung shortcut? Wala. Gagi ka, malalaglag naman. Gagong taas na natin doon. Dito tayo dyan, dito na tayo. Madali ba dyan? Oh. Oops. Hop, yeah. Uy, nakaakyat. Uy, Uy, ito. ano tong no ice? Ah! Paano? Okay doon. Saduhin mo, gagi. Wait lang, bilangin mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tara na. Yeah, sundan lang kita. 4. Oh, tara. Ay, gagi. Wala agad na po. Nga, number yung starting point.
Okay, dito pala yung starting point. Tangin ang starting point dyan. Yun. Saan ba? Dito. Okay. Uy! Okay, wala na dun. Okay daw, kabisaduhin mo. Kabisaduhin natin. Ako yung first part. Ikaw magkabisado ng ano, last part. Di boy, ganito. Di ba mahuhulog ka? Pwede Oh. kita anuhin eh. Pull. Daan-daan lang. Okay. Basta, wait lang. Diretso, left, right. Okay daw, ganito na, halika. Una mo. Wala, gago na pupul mo ako eh. Balik ka. Gago. Wala, di kaya. Halika, dito na, alam ko na. Oh, na! Wait lang, nasa gilid pala tayo. Wala, dito pala. Nalang. Okay boy. Ito na. Dito. Ito natin. Ito. Ring around the rosy. Saan? Tatalo na tayo. 3, 2, 1, go! Tangin na sabi Go! sa'yo ito eh! Kabisado mo yun? Sote kang galing ah. Ano talaga yun? Daya, ikaw lang nakakakabot eh. Anak! Helicopter! Woo! Tangin na mo to! Layo na natin par! Ayos ba to? Nakabisado ba to? Ay, sana kabisado po. Ano ba? Uy, Commit na ba? ba't di ka nag-commit? Oo, commit na. Gagi, dalawa tayo boy. Ha? Ah! Wala, kalma mo to. Ah! Gonna swing! The chandelier! Wala ba tayo makiat? From the chandelier! Gilid ka. Ayaw mo. Yan! Nice! Kalma Ayos mo na. lang. Kalma mo po. Takin mo. Tara na! Oo, tangin na, makakit kami. Eh, Sabi po, titignan mo. bye gang! Nakakaluloy. Ano to? Ipras to ah. Takboy nga. Parang ang dali ah. Parang lang. Why? In the warehouse. Uy, wait lang boy. Ah, wala pala.
Gagi! Nawawala. Scammer ang putik. Buti na lang may checkpoints. Ah, okay. Wala yun. Okay. Tara na. Mawala yan. Tara na. Mawala yan. Tara na. Mawala yan. Tara na. Yan, nice. Takbo to, takbo. Oops, nag-bolt. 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 Ah, ikaw gagawa ng path mo. Wait lang, ano una? Red muna, boy. Yan. Ganyan. Yan. Ito blue. Ha? Wait lang, bro. Wait lang. Sige, ikaw muna. Yan. Nice. Gagi, tama natin. Yellow. Okay. Okay, let's try it out. Tapos tabi-tabingi pala ano. Uy, gago ka! Okay. Nahirapan na po ito. Nawawala pala ano. Paano kaya ito? Okay, konektado. Uy! Connect gago. Uy, shortcut. Shortcut in. Uy, 3, 2. Di umabot. Nice one, bro. Yun lang. May hagdan pala dyan, putik na yan. Halika. Ina mo. May hagdan pa ng putik. Sundo kami. Sa hagdan, ayun, nasarap na natin. Ang tanga puta. Oops. Ito ba? Yan. Goods. Lo. Super boy. Yan. Hindi, pwede na ako Goods na yan. Goods na yan. Iba. Oops. Okay, this na yan. Boom! Gusto mag-bolt eh. Okay, legit na to, legit. Uy! Ang tatang ng puta. Uy, yung nag-shortcut. Okay. Nakapakadali. Mga tamadi. Ay, gago! Bakit? Ay, gagyo nga pala. Magkapalo. Woods. Hop! Basic! Mabisi. Karton! Karton! Ano lang yan? Ano to? Napakadali. Double! Nakapin mo ako sa Bunny up! ng karton ng pagmamahal. Uy, gagi! Halika na do. Gago, parang mahirap to ah. Hindi yan! Psych! Counter song. Ay, nasobran! Woo! Container! Uy! Uy, Fortnite. Ay! North Knight.
2, 3, 2, 1 yan, par. Alam na yun. Gago ka do. Ka dyan, par. Wait lang. Okay. Okay, pangalawa. Pop, pop, pop. Gagi ka. Balik tayo sa head. Bag. Balik tayo sa head. Iyo nga. Di pala nasip, no? Oh, G. May ganun pala eh, no? Ang ginakapon. Wait lang. Saan ba? Ano ba yun? Gagi ka. Gago Wait ka lang. ng ginagawa mo. Titingnan ko pa eh. Follow mo na lang ako. Pwede pa yun eh. Ito na naman tayo pa. Okay, Okay, mag follow kita boy. Hoy! Oo nga, tama ka. Napaka-easy. Tama nga. Ano to gusto mo yan, joke ko? Uy! Ano? Huwag mo na Huwag mo na i-bolt. Bolt chat, dalawa. Gusto mo kung ano. Parang hindi naka-chain eh. Ay, secret. Reach the harbor. Ano yung secret dito? May collectible Dito ba may loob dito? Detectable. Uy, wala. Wala, par, wala. Wala. Putay na mo! Uy, ano yun? What? What the fuck? Napakatindi. Ano? Saan tayo? Saan tayo? Ah! Okay. Tara. Parang mali. Uy! Mali Mali nga. Bobo. Speedrun na to, speedrun. Pwede naman natin dire-diretso lang yun doon. Alin? Ay no, to. Okay tayo dito. Ay no, pwede na yun. Ano pa? Ay, wag. Ah, dito? Dito na. Layo. Tara to! Gagi! Layo eh. Tinalon mo. Malayo ba yun? Oo, layo. Okay. So, diretso kaliwa. Ay, hindi kanan. Tapos. Kanan. Bagal kasi. Ito na. Kaliwagan. Go! Good. Ito na. What's up mga ka-trackers? Hello, Marvin. Uy, gagawin lang. Ito na. Lu! Saan na? Ah, Mag-i-swing? wait, go away. Lol. I'm gonna swing from the chandelier. Gago, dahil na natin. Tayo mag-sit. Hindi na ako mag-sit ko, yo. Lu! Checkpoint na eh. Oo, sige. Pusin natin to ah. Ang uno, tapusin na agad natin, no? Para Lagi, wag ngayon.
Putang inan to. Gago, kaya natin ito matapos, boy. Meron naman tayong ano, save eh. Oh, tsaka may long weekend tayo eh. Oo. Uy! Uy, sayang! Yan. Yan, Yan tayo nagkakatalo, boy. Lo, dito pa eh. Ay, ganun daw siya. Lo! Lo! Ah! Ayaw na bumalik dun, boy. Please lang. Okay, sige na pala tayo. Natal! Putang inang yan! Bad memories. Putang inang yan! Gago, kinabahan ako dun ah. Imagine, no, di nabalik. Yan! Ang init yung mahirap na talon eh. Ang payat kasi. Nice. Hindi pala Mahirap. Madali pala. Ay, dun ba? Gagi. Ay, save. Ah, Lo, Ay, gago! tumatalon. Isa pa. 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1. Eh, sige, di na. Ayun yung tagagawan. 2. Ay, hindi na. Di na. Ang dali na nung ano eh, no? Uy! Kinapos. Okay lang Do yan, you par. think I can't see right through your plan? A car on the subway and now you're contemplating an escape by sea. Make sure The the rough fuck is up. clear so that no boat can leave Ah, this bobo na port. kayo. Immediately. Bobo na kayo eh. Hindi nyo kami mapipigilan. Kami ang pa, baby boys. Kami yan pa, baby girls. Tama na yan. Tumahimik ka! Tama na yan. Ball boy. Ay. Ano? Uy! Tanginang yan ang kumukulang yung ano ah. Engine. Uy, usog. Umusog. Naglalag. Tumulompay. Uy, gagi! Bago ka daw, may iwan tayo. Ano? Putay na mo to. Umusog pala! Gago pa do. Sana? Ay, gago. Ha? Saan na yung trend? Ay, no. Babalik, babalik. Ah, babalik. Baka meron ditong ano. Wala. Ang dramatic ng talon. Talon nga ako dito bukas. Papakita ko sa'yo. Tatanong ganito. Boy, tignan mo tabay. Ganito ako. Be up. Oy, ito na. Oh, ikaw yun. Gago ka. Nag-bolt. Nag-bolt. Lang, baka meron dito collectibles. Wala pa rin. Labar. Uy, huwag ka na mag-bolt. Halika No. na. Si Bulbul eh. Bulbul. Bulbol. Bulbul. Saan ka ba? Halika parere. Ay, madali lang to. Madali. Memories. Eh. Kala ko, oo nga, madali naman talaga eh. Tapos nalala ko eh. Hindi mo pala nag-gets nung una. Tangin na. Ano? Tatanda to. Halika na pa, baby girl. Uy, Stairways to Heaven. Stairways. May speedrun na eh, no? Nalakas na ng loob eh. Nung malamang nice may save eh. Uy! Ay, nakasabi ko lang eh. Yan, balik tayo na naman. Eh, ako lang yan. Madali lang yan. Uy! Sinispeed lang ko na par. Ay, na mo. Uy! Uy! Huwag kang malikot, putik na to. Ang likot eh. Ang likot eh. Putang eh. Sana naman tayo, bay. Uy, diyan mo na kasi. Ano? Giyang na giyang eh. Uy, nakulo ka naman.
Putang ina to. Ay, ito mo. Okay. Get ko na to. Madali lang to, madali lang. Baba! Tama ka na, dun na agad. Taas! Ha? Ay, Gagi, di abot yan. Butchan, 3, 2, 1. Naglalag. Yan. Service level na tayo, malapit. Gagi, 28 na boy. Oras. 35. 35, sige. Tagal na eh. Hoy! Halika par. Mali lagi na inisip. 1 to 1 to 1. 1 2 Lang. Ay! Ini-speeder na ni Russell oh. Basic. Eh. Dahil pong ano eh, FPS. Ganun eh. Takbo ka nga boy. Sayang. May gago. Ano yan? Gagi. Kaya na! Na! Ano yun? Anong ginawa mo? Okay. Kailangan natin mag-block. Ay, mag-ano. Mag-touch. Left. Gagi, gitna. Tapos Gitna lang yun. right. Nakakanan Left. tayo, tapos left bigla. Tara. Tara. Gagi, naglalag. Naglalag. Up, gitna. Wait lang. May gitna boy. Gitna na. Up. Wait lang. Rado! Okay. Wait lang, Gagi. Hindi ako abot. Hindi pala. Gago ka, dali! Tara. Nala. Hindi dami. Putang ina, parang hirap naman eh. Gagi. Wait lang, send natin to. Ay, wala Okay. na. Wala na. Imagine mo, may spike yun pa no. Tanginang niya ako may spike pa yun, ang hirap na to. Heavy na ata yun to. Gagi. Ay, magaling na to. Ay! Tinakbo puta. Nangyari. Uy, Gagi! Ha? Ano? Huh? What? Iyan natin boy dun tayo. Sa kabila. Ano nga tayo sa parachute? Dito boy, dito. Ay, Gagi! Nahulog! Ha? Gago, dalawa tayo syempre. Lang. Ika. Saan parachute? Ayan, dyan. Dito ato. Mas babans tayo dito. Ah, dito. Hindi, baka pag nandun na tayo. Pag nasa ere pa tayo. Ah, sa kabila tayo doon, no. Ayun pala yung ano. Yun nga yung inaano ko. Ah, putang ina yun, kala ko. Walang paki. Tara. Hindi, kaso ganun eh. Tara natin dito boy. Uy! Try natin dito. Mano dito. Dito, tumalbog dito. Gets mo ba?
Tatanga po na. Talbog tayo Kaya dun, na- boy. Try natin iwan. Ah, iusog mo, boy! Ay! Putik ka! Ang tanga po na. Tara na. Naglalag. Mali pa rin oh. Uy! Out of angle. Uy, uy, uy! Wait lang, saan tayo? Tama na. Tama na yan. Wag! Wait Tabingi. lang agad. Wag. Dali, dali, dali. Tangin na, malapit na tayo sa heavy no. Parang Heaven mas knows. mali. Diba? Dali na. Oo. Hindi ko gawin nung ano eh. Napakahirap eh. Ang daming parkour eh, no? Oo. Hindi mahirap. Baka mahirap kasi takot tayo boy. Sabagay. Sanay na tayo eh. Baka dito sa kabila, boy. Hindi, yun yung konektado. Saan ba? Oo nga, no? Tara. Dito, boy. Hala. Dito. Ay gago dito. Pumalik lang tayo eh. Ay, hindi. Huh? Pumanik lang tayo. Ito, iwan na kita. Isa pa. Grenade. Stairs agad. Hoy! Uy, gagi ka. Our dreams sink like old ships. I do enjoy a little poetry. But you thought you were Wait, no, Oh. go! How Meron pala. Meron pala, Real okay. challenges start now. Tanga! Prepare to suffer and regret ever Uy, wala, mamaya. wanting to leave hell. Mamaya! Ay, mamaya na, boy! Boy, mamaya na! Ayun na boy. Kala ito diretso. Tumatay na mo. Up! Ay! Paano mo na dyan siya? Tara na, gagi. 36 na, boy. Tara na. Nakina, nakita na natin ito dali. Baliw, 36 na. O dali, nakita na natin ito. Putang ina gawin, tawa na tawa. Tangin nakakita na lang na mali pa. Hindi ka masakto. Putang ina nakakita na lang, hindi pa na ano. Napatawad. Akit agad. Oy. Ay. Good shit. Ay! Tangin ako kakaliwa ko. Hindi na akit hindi naman dito pa. No. Nasabi mo, paano ko na-make yun? Tapos nakita kita na nagtawa ko ng tawa. Bakit lang yan? Nakakita na nagdalagdag pa. Wala ko natawa ko ng tawa mo. Nag-space din si Tao eh. Pagkalan, tara na, gago. Tara. GG's. Ay, putang ina. Pero good shit.